guru saya ketika saya belajar di Hadramaut. Beliau al-alim al-faqih Al-Habib Abdullah Ibn Habib Abdurrahman Al-Muqdar dari Baitul Hadramaut, yang alhamdulillah pada sore hari ini kebetulan tidak diatur, tidak disangka-sangka beliau ada waktu kosong. Saya minta beliau untuk hadir di sini walaupun 15 menit saja. Ya, karena ini rencana kita mau ke Bener juga ada acara pengajian, ya, jadi kita menyempatkan sebentar. Barangkali antum ingin ngambil barokah ijazah, nanti bisa minta ijazah. Nanti kita minta ijazah, nanti dengarkan. Beliau Abdullah bin Rahman akan memberikan sedikit wejangan atau nasihat untuk antum thalabul ilm agar di sini mendapatkan ilmu yang berkah dan manfaat. Ya. Jadi sekali lagi beliau adalah Habib Abdullah bin Abdurrahman dari Trim Hadramaut. Insyaallah akan mengisi dalam waktu kurang lebih 15 menit yang akan diterjemahkan oleh saya. Ini ada dua atau enggak ini? Ini cuma satu. Ada satu lagi enggak? Kalau enggak ada ya enggak apa. Enggak ada. فكيف بمن حفظ نفسه بالقرآن
وانعقد القرآن في قلبه فإن له نور أعظم من ذلك النور. Orang yang menghafalkan Al-Quran antum ini mendapatkan gelar istimewa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi mereka-mereka yang mau menghafalkan Al-Quran. Yang mana kata beliau, orang yang menghafalkan Al-Quran itu hatinya akan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bagi mereka yang menghafal Al-Quran, mereka di kepalanya diberikan mahkota, yang mana mahkota tersebut cahayanya luar biasa, lebih terang daripada cahayanya matahari. Itu mahkota diberikan kepada orang tua kita. Bagaimana untuk diri kita yang menghafalkan Al-Quran? Antum menghafalkan Al-Quran yang mendapatkan mahkota yang penuh dengan cahaya aja orang tua, apalagi antum yang menghafalkan, lebih-lebih mendapatkan mahkota dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإذا قرأت القرآن تمعن في آيات القرآن وانتبه أن يكون فيك وصف من أوصاف الذين ذمهم القرآن، فإن الله ذم المنافقين، ذم الكاذبين، ذم الظالمين، وذم صفات كثيرة. انتبه أن تكون فيك صفة من صفات التي ذمها القرآن ولعن أصحابها الله في القرآن. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, belajar Al-Quran, Anda berusaha dengan memahami makna yang apa ada dalam Al-Quran. Jangan sampai kita terpilih dari orang-orang yang mana di dalam Al-Quran itu dilaknat. Banyak orang-orang di dalam Al-Quran seperti orang munafik dilaknat di dalam Al-Quran. Banyak orang-orang di dalam Al-Quran disebutkan seperti pendusta, al-kadhibin, juga dilaknat oleh Allah di dalam Al-Quran. Jadi kita berharap ketika antum membaca Al-Quran, memahami makna apa yang ada dalam Al-Quran, antum tidak menjadi orang yang dilaknat di dalam Al-Quran, seperti orang yang munafik, seperti orang yang tukang dusta. ابنان تحفظ القرآن وأراد أن يحفظ القرآن فدخل في زاوية لحفظ القرآن فشرح الله صدر أحدهما بالقرآن قبل الآخر، فسئل بعض العلماء عن ذلك فقال إنه اعتنى عندما يتحفظ القرآن بالأدب مع القرآن في ظاهره وباطنه. Ada dua orang yang ingin belajar Al-Quran. Dua orang tersebut ini masuk ke dalam suatu zawiyah. Zawiyah ini dalam arti seperti majlis, seperti ma'had, seperti tempat-tempat untuk menghafalkan Al-Quran. Ketika dua orang tersebut masuk ke dalam tempat tersebut, ada salah satu orang ini juga malah dibukakan pintu hafalan yang mudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mudah sekali menghafalkan Al-Quran daripada orang-orang yang sudah dahulu ada di situ. Justru orang yang baru masuk ini dipermudah oleh Allah menghafalkan Al-Quran. Ketika ditanya kenapa ini orang baru, dua orang baru masuk zawiyah tapi dia lebih cepat menghafalkan Al-Quran daripada orang-orang yang sebelumnya. Ditanya seperti itu, kenapa kok bisa seperti itu? Alasannya apa? Karena orang yang tadi yang mudah menghafal Al-Quran, mereka itu mempunyai adab dan akhlak ketika membaca Al-Quran, ketika membawa Al-Quran, ketika memahami Al-Quran, ketika belajar Al-Quran, mereka mempunyai adab dan akhlak terhadap Al-Quran. Sehingga Allah permudah dirinya untuk prosesnya lebih cepat untuk menghafalkan Al-Quran daripada yang lain. أول أمر يجب عليك أن تصحح نيتك في حفظ القرآن وتعلم العلم، لا مجرد أن يقال لك أنك حافظ القرآن فإنك تحفظ للناس لا لله. اجعل نيتك خالصة لله وأنك تحفظ القرآن لتعمل به ابتغاء مرضات الله. Ada hal yang paling penting di dalam menghafalkan Al-Quran adalah yang pertama, niat kita. Pertama untuk menghafalkan Al-Quran itu untuk apa? Niat kita menghafalkan Al-Quran untuk diri kita atau untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita niatnya untuk diri kita nggak ada artinya. Tapi kalau kita niatkan menghafal Al-Quran untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mempunyai kedudukan yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأن تكون دائما على طهارة، كلما أحدثت جددت طهارة جديدة، فإن في ذلك سرعة الفتح في القرآن وفي العلم. Juga penting dalam memahami Al-Quran itu Anda harus selalu mudawamah dalam keadaan wudu. Jika putus wudu, jika wudunya batal, antum sambung lagi wudu lagi. Karena hal itu
penting. Artinya apa? Anda prosesnya lebih mudah ketika menghafalkan Al-Quran itu dalam keadaan berwudu. Menghafal loh, bukan megang. Kalau megang sudah pasti. Menghafalkan Al-Quran kalau antum dalam keadaan berwudu itu justru lebih penting, lebih baik. Sebagaimana antum seperti belajar ilmu, taklim dan sebagainya itu juga lebih baik dalam keadaan berwudu. وأن يحرص على استقبال القبلة عند قراءة القرآن وعند الحفظ للقرآن فإن الاستقبال قبلها أثر كبير في تنوير القلب. Dan juga ketika antum menghafalkan Al-Quran dianjurkan untuk menghadap ke kiblat. Karena di dalam menghadap ke kiblat itu mempunyai rahasia yang luar biasa yang kita nggak bisa tahu rahasia itu apa. Jadi ketika kita menghafalkan Al-Quran menghadap ke kiblat itu nanti antum akan mempunyai sesuatu yang tidak disangka-sangka, sesuatu tersebut rahasia yang luar biasa yang tidak disangka-sangka di luar kepala kita. وأن يحرص على ستر رأسه بأغنية أو غيرها عند قراءة القرآن وحضور مجلس العلم فإنه سنة في الصلاة وسنة عند حفظ القرآن وعند تلاوة القرآن فإن في ستر الرأس خير كثير وأجر كثير. قال العلماء يكره وتكره الصلاة حاسر الرأس. وكذلك عند دخول بيت الخلاء فإن سيدنا عمر قال من مسه شيء من الجن ودخل حاسر الرأس فلا يلومن إلا نفسه. Jadi penting juga disampaikan oleh beliau bahwa ketika kita menghadiri majelis ilmu, majelis taklim ataupun kita sholat berjamaah ataupun sholat fardu, sholat sendiri dan sebagainya, penting sekali untuk kita menutupi kepala, karena menutupi kepala dengan kopiah itu sunnah. Menutupi kepala dengan kopiah itu sunnah, baik dalam membaca Al-Quran, ketika antum taklim, antum sholat berjamaah atau antum sholat sendiri, itu disunahkan untuk menutupi Al-Quran. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, ada orang ketika kita masuk ke dalam kamar mandi, itu kalau kita nggak memakai penutup, itu nanti akan ada setan yang mendekati kita. Makanya kalau sudah kayak gitu nggak pakai penutup kepala, akhirnya apa? Tidak ada yang bisa menolong diri kita. Tidak ada yang bisa menolong diri kita. Kenapa kesalahannya kita? Karena ketika masuk ke dalam kamar mandi tidak memakai kopiah. Makanya di dalam para ulama itu mengatakan bahwa memakai kopiah itu sunnah dalam setiap hal, termasuk masuk dalam kamar mandi itu juga disunahkan untuk memakai kopiah. Juga dimakruhkan oleh ulama sholat dalam keadaan tidak memakai kopiah, makruh itu. هذه الآداب التي يتحلى بها الطالب لها أثر كبير في صلاح باطنه. Itulah salah satu jumlah adab bagi seorang penuntut ilmu yang nantinya akan mendapatkan sir rahasia dari Allah dari apa yang kita cari. Jadi ketika antum cari ilmu, antum cari hafal Al-Quran agar mudah, di antaranya kan tadi suruh menjaga adab. Di antaranya adabnya harus memakai kopiah. تعظيم القرآن واجب. إذا أردت أن تستلم القرآن تقوم إلى سنة القيام بالقرآن وسنة تكبير القرآن ويحرم وضعه على الأرض. Penghormatan kepada Al-Quran itu juga hukumnya wajib. Ketika antum ada orang yang mau memberikan Al-Quran dalam keadaan duduk, antum berdiri. Ada orang ngasih Al-Quran, antum berdiri. Takdiman kepada Al-Quran. Ketika antum baca Al-Quran, ada orang yang ngasih Quran, antum berdiri. Takdim kepada Al-Quran. Dan disunahkan juga untuk mencium Al-Quran. Ya, Al-Quran itu juga sunnah. Bisa. ويحرم وضعه على الأرض هكذا أو هكذا. Juga diharamkan meletakkan Al-Quran di bawah, baik dalam keadaan begini ataupun berdiri. ويحرم تمد رجلك إلى جهة القرآن والقرآن أمامك. Atau kita menghafalkan Al-Quran, kakinya memanjang, terus Al-Qurannya ditaruh di kaki kita yang panjang itu haram. فمن لم يتأدب مع القرآن لا يرجو أن يفتح له القرآن. Kalau kita nggak bisa punya adab, punya akhlak dengan Al-Quran, nggak usah berharap kau akan dibuka oleh Allah tentang ilmu Al-Quran, karena kita nggak mempunyai adab itu. ومن لازم الأدب مع القرآن الأدب مع أهل القرآن من العلماء وأهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan kalau kita mempunyai adab kepada Al-Quran, termasuk orang yang ahli Al-Quran atau kepada keluarga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka disitulah letak kita akan dibukakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ilmu pemahaman.
pemahaman Al-Quran. فإذا صلحت نيتك ولزمت الصدق والإخلاص والأدب وحسن الخلق فابشر فإن الله سبحانه وتعالى يعطيك خير الدنيا وخير الآخرة. Jika kita sudah bisa menjalankan membaca Al-Quran, memahami Al-Quran itu dengan adab, maka ketahuilah ada kabar bahagia, kita akan dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. الله يبارك لكم إن شاء الله في هذا المكان ويجعل المجلس مباركا معمور بتلاوة القرآن وذكر الرحمن والصلاة على حبيب الرحمن محمد سيد ولد عدنان صلى الله عليه وسلم. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi tempat ini dengan mana tempat ini dipakai untuk baca Al-Quran, dan juga Allah berikan keberkahan pada tempat ini jika tempat ini dibacakan sholawat kepada Habibur Rahman, yaitu baginda Nabi Muhammad SAW. يشرح قلوبنا وقلوبكم بالقرآن وينور بالقرآن قلوبنا وبيوتنا ومعاهدنا ومساجدنا ومصلياتنا. Dan kita akan diberikan keterangan oleh Allah Subhanahu wa taala di rumah kita, di keluarga kita, di hati kita, di tempat di mana kita berada ketika kita baca Al-Quran, maka tempat-tempat tersebut akan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. وأن يوفقنا وإياكم العمل بما في القرآن ويزيل الأدب مع القرآن وكمال الاتباع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم في الأقوال والأفعال والحركات والسكنات. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita dalam beramal apa yang ada di dalam Al-Quran, dan Allah Subhanahu wa taala mempermudah kita belajar Al-Quran, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan dengan apa yang ada dalam Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل كل اسم وانك سميت به نفسك او انزلت في كتابك او علمت احد من خلقك او استاثرت بعلم الغيب عندك ان تجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور ابصارنا وذهاب همومنا وغمومنا، وتجعل بارك في من كان سبب في هذا ان شاء الله، يجعل في حسناته ان شاء الله، ويبارك فينا وفي هؤلاء الطلبه ان شاء الله يجعل المباركين، ويشرح صدورنا وصدور بالقران العظيم، ويكتبون بالقرآن العظيم، ويحفظنا وإياكم من شر البليات والأذيات والفيروسات بالقرآن العظيم وبحق من أنزل عليه القرآن العظيم سيدنا محمد الرؤوف الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم نور بالقرآن قلوبنا ويعفي قلوبنا نورا وفي سمعنا نورا وفي بصرنا نورا وفي ذواتنا نورا يا نور يا نور يا نور بحق نور الأنوار وتجارك الأمتاع ذات يسار سيدنا ولانا محمد المختار. أبعد عنا كل المضار وقرب منا يا رب عبادك الأخيار، واجعلنا من جملة الأخيار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا جليل يا جبار يا ذا الجلال والإكرام. اشرح صدورنا بالقرآن وزين عملنا بأننا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، وزين حلاوة وفهم معاني القرآن بجاه نبيك محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم.